Medam, Mesie, bonswar. Emision realize an kolaborasion avek la MRA, la Mauritius Revenue Authority. Le gouvernman ti anons le peyman d'enn 14em mwa a bann anplwayer ki tous ziska 50 000 roupi. Le gouvernman ti osi anons enn plan de soutien a bann antrepriz ki ena difikilte pou fer sa peyman la. E la MRA finn met an plas enn sistem pou ed bann anplwayer pou fer sa peyman de 14em mwa. E pou koz sur tou sela, nou ena avek nou de zofisie de la MRA, Mamad Ouzir, direkter de zoperasion a la MRA, e Mokshada Devi Gangaram, team leader a la MRA. Bonswar. Bonswar, Avinash. Donk, misie Ouzir, ou ti kapav explik nou se kwa le peyman d'enn 14em mwa? Le 14em mwa finn introdwir atraver enn lalwa ki nou apel le Special Allowance Act 2024, ki promilge le 20 desam 2024. Alor, dapre sa lalwa la, li met enn obligasion lor bann anplwayer pou pey zot bann anplwaye enn special allowance, sa ki nou apel enn 14em mwa, ekivalan a enn mwa de zot saler de baz, pou bann anplwaye ki gagn ziska 50 000 roupi. Mintnan, sa special allowance la, an dot mo 14em mwa la, li peyab lamwatie an desam e lot lamwatie an zanvie 2025. Me lanplwaye e lanplwayer, zot kapav osi tom dakor pou ki sa peyman la li fer an kat trans. Le premie, li an desam, e lot trwa la, zot kapav tom dakor. E dan ka ki zot pa'nn tom dakor, le trwa lot trans, li pou et peyab zanvie, fevriye e mars. Se sa, grosierman, le peyman di 14em mwa. Donk, seki nou konpran, la MRA finn met an plas enn plan de soutien, enn sistem pou ed bann anplwayer pou benefisie d'enn plan finansie. Ou kapav donn nou plis detay? Alor, efektivman, la MRA ena laresponsabilite pou met an plas enn sistem pou kapav soutenir bann anplwayer ki ena bann difikilte finansier pou fer sa peyman la. Nou ena inkli dan sa kategori la bann SME, vedir bann petite et moyenne entreprise. Enn petite et moyenne entreprise, se enn lantrepriz ki so sif dafer pou so year of assessment, nou dir sa, 2023-2024, se enn return ki li deza soumet a la MRA, li pa depas 100 milion roupi, vedir li enn small and medium enterprise, enn petite et moyenne entreprise, e osi li disponib pou bann antrepriz dexportasion. Sa bann antrepriz la, zot pou kapav gagn enn soutien finansie di gouvernman atraver la MRA e zot pou bizin fer enn aplikasion lor nou sistem ki nou met an plas lor nou website. Mintnan, sa lasistans finansier la, li depann osi lor profitabilite sa bann konpagni la, parski li disponib a bann konpagni ki ena enn difikilte finansier pou fer sa peyman la. E misie Ouzir, kan nou pe koz profitabilite, donk, sa vedir kwa exakteman? Alor, nou ena bann kondision tre presi ki finn mansione dan so lalwa, ki zer sa lasistans finansier la. Nou ena premierman, dan sa de kategori ki mo fek mansione la, si sa konpagni la, sa anplwayer la, pe fer enn lapert. Dan so return ki li'nn soumet a la MRA, enn lapert, a se moman la, li pou elizib a enn lasistans finansier ekivalan a 100 % di montan de special allowance ki li pe pey a sa bann anplwaye. Me par kont, si li pa pe fer enn lapert, me li pe fer enn profi, me so profi pe diminie par plis ki 50 %, kan pran an konsiderasion bann ogmantasion ki finn ena dan National Minimum Wage, nou ena osi konpansasion salaryal 2024, e osi le peyman de sa special allowance la, nou trouve ki so profi finn diminie par plis ki 50 %. Sa bann kategori anplwayer la osi, zot pou elizib a enn lasistans finansier ekivalan a 100 % de special allowance 14em mwa ki zot pe pey zot bann anplwaye. Me si par kont zot profi pe bes par mwins ki 50 %, me plis ki 10 %, a se moman la, zot osi zot pou ena enn lasistans finansier ki zot kapav benefisie, me sa lasistans finansier la, li pou ekivalan a 50 %, setadir lamwatie de special allowance ki zot pe pey a zot bann anplwaye. Nou bizin gard an tet ki lanplwayer, kan li pe pey so special allowance oubien so 14em mwa pou lemwa de desam, li pou pey lamwatie, vedir ki an zanvie, kan li pou gagn fer so return, li pou gagn enn lasistans finansier pou sa lamwatie ki li'nn peye la. Lerla kan li pey lot lamwatie, li pou gagn lasistans finansier pou lot lamwatie la. Me ena boukou danplwayer ki pe get televizion. Ki bann lezot kategori danplwayer ki elizib? Wi, efektivman, dan lalwa ki finn proklame, nou ena enn provizion pou ki nou proklam, nou fer enn regulations ki kapav inklir bann lezot kategori danplwayer, e le regulations la, li an preparasion, e biento li pou et pibliye. Donk, Madam Gangaram, ki enn anplwayer bizin fer pou benefisie sa sistem dasistans finansier? Donk, kouma ou kone, Avinash, a la MRA, nou plito ver bann sistem elektronik. Donk, pou benefisie le soutien finansier pou le paiement de special allowance, lanplwayer osi pou bizin soumet enn aplikasion elektronikman dan le sit de la MRA, ki e le www.mra.mu. Alor la, lanplwayer, li servi so ERN, seki nou apel le Employer Registration Number, e so password pou li kapav aksed le sistem. Mintnan, nou kapav gagn sertin bann anplwayer ki pa konn zot password, zot kapav inn oubliye. Nou ena enn fonksionalite ki apel le password management. Alor la, kan lanplwayer li klik ladsi, li swiv bann etap ki demann li, par laswit, li pou kapav rekiper so password pou li kapav rant dan le sistem. Enn fwa li fini login, lanplwayer li pou bizin donn nou so detay kont labank. Donk, se lor sa bank account la mem ki la MRA pou fer le peyman neseser pou le Special Allowance 2024. Donk la, mo fer resortir ke si enn antrepriz pe fer so aplikasion e sa antrepriz la li enn konpagni, alor nou fer enn demann ki sa bank account ki li pe donn nou la, li dan nom sa konpagni la mem. Par kont, si enn individi pe fer enn aplikasion, alon dir individi la ena so prop antrepriz, alor nou pou dir li met sa bank account ki trouv lor so nom la, pou ki kan nou fer versman, nou kapav fer li korekteman. Donk, Misie Oozeer, kan nou pe koz soutien finansie pou le paiement du 14e mois, la ou pe koz pou bann anplwayer la, hein, bann antrepriz, se pa bann anplwaye ki pe bizin fer sa aplikasion la. Exakteman. Lanplwayer, wi, lanplwayer ena lobligasion pou li pey a lanplwaye. A se moman la, lanplwayer, li, kan li pou fer so return a la MRA, li pou dir komie li'nn pey sak anplwaye. Lerla, bann anplwayer ki elizib a lasistans finansier, li pou et peye dan so kont labank, setadir lanplwayer. Kan fini fer aplikasion, eski lantrepriz li gagn larzan direkteman? Kouma Misie Oozeer inn dir o debi de lemision, lanplwayer li fer peyman de Special Allowance 2024 an diferan trans, savedir swa an de trans oubien an kat trans, kom zot inn tom dakor ant lanplwayer ek lanplwaye. Donk, apre ki lanplwayer fini fer so peyman de 14e mwa, an trans, biensir, li bizin soumet a la MRA le Special Allowance Return. Sa osi, li fer li elektronikman dan le sit de la MRA, ki e le www.mra.mu. Li reservi so ERN, li reservi so password, li rant dan le sistem e a se moman la, li selekte le Special Allowance Return. La, li donn nou detay so bann anplwaye e ki montan li'nn peye kom le Special Allowance. Donk sa, li soumet sa elektronikman e par laswit, se lor sa return la mem ki la MRA pou fer le deboursman du fon, li pou pey lanplwayer. E nou fer resortir ke apre sak trans de peyman ki lanplwayer pe fer a so bann anplwaye, li soumet nou so bann Special Allowance Return. E Madam Gangaram, ki obligasion lantrepriz ena vizavi de la MRA? Lanplwayer, li bizin azour avek so bann payroll tax return. Donk la, kan nou dir payroll tax return, nou pe rod dir bann PAYE, so NSF, so training levy, so CSG, et cetera. Li bizin soumet nou so bann return e osi bann peyman. Donk sa, se lobligasion ki lanplwayer pou bizin ena, parski kelkepar, nou osi, nou bizin fer bann verifikasion. Se sa bann tip de return la mem ki pou ed nou proses so bann peyman korekteman e par laswit, nou pou kapav fer so bann peyman a tan. Donk, Misie Oozeer, ena boukou anplwaye pe demande eski bizin pey tax lor sa 14e mwa la? Alor, 14e mwa, li enn reveni, parey kouma lezot reveni, parey kouma kan nou gagn overtime oubien nou gagn enn allowance, wi, ena PAYE ki pou bizin peye lor la. Me par kont, mo ena leplezir dir ou ki CSG pena pou peye lor 14e mwa, e osi bann anplwaye ki gagn le CSG Income Allowance, 3000 roupi, 2500 roupi, 2000 roupi la, li pa pou pran an konsiderasion sa 14e mwa la pou li kalkil komie zot bizin gagne. Setadir ke normalman lanplwayer pou pey enn parti oubien latotalite so special allowance 14e mwa an desam. Lerla, li pou donn nou so return an zanvie. An fevriye, kan nou pou pey le CSG Income Allowance, bazan lor sa reveni la, nou pa pou konsider sa reveni de 14em mwa la pou kalkile komie serious income allowance li pou gagne, setadir li pou gagn so serious income allowance parey kouma li abitie gagne. Me li inportan ki bann anplwayer kone ki dan zot PAYE return monthly, dan return la, zot pa bizin met sa 14em mwa la dan sa sif saler la, pou ki nou pa pran li an konsiderasion. Me par kont, pou kalkil PAYE la, bizin kalkil li lor 14em mwa la e pey PAYE la a la MRA. Misie Ozier, si nou koz bann sif, konbien daplikasion ou finn resevwar a la MRA? Alor, a se zour, nou ena 7200 anplwayer ki'nn deza fer aplikasion. Alor, nou aplikasion, li ti live, li ti disponib apartir le 24 desam, e bann anplwayer ti kapav koumans fer zot aplikasion e zot donn nou zot bann nimero kont labank e tou, kot nou al verifie avek lebank si li bon, li pa bon. E par laswit, zot bizin, enn fwa ki zot fini pey zot 14em mwa, oubien enn trans di 14em mwa, zot soumet le Special Allowance Return. A se zour, nou ena 1500 Special Allowance Return ki'nn fini rantre, e la, nou dan le faz de verifikasion. Nou verifie sa bann return, Special Allowance Return ki'nn soumet la, kont bann CSG return, PAYE return e bann lezot informasion ki nou ena, e enn fwa bann verifikasion termine, nou pou koumans prosed avek le peyman. Nou'nn ariv preske a lafin de lemision, donk, Mamadou Ozier, ki ou ti pou dir bann dimoun ki pe get televizion se swar? Alor, sirtou, mo pou dir bann anplwayer, bann anplwayer ki trouv zot bann SMEs, setadir zot ena enn sif dafer ki pa depas 100 milion, bann konpagni dexportasion, bann anplwayer ki ena enn difikilte pou zot pey sa 14em mwa la, ena le soutien finansie ki disponib. Al lor nou website, fer aplikasion pou zot benefisie sa soutien finansie la, met zot nimero kont labank e par laswit, kan zot fini fer le peyman, enn trans oubien latotalite, zot soumet le Special Allowance Return kot zot donn tou bann detay de bann peyman ki zot inn fer e biensir, zot pou elizib swa 100%, swa 50%, depandan de kondision ki mo'nn enimere pli boner, zot pou benefisie e nou pou fer le peyman dan zot kont labank. Donk, fer laplikasion pou zot kapav benefisie de sa. E nou rapel le sit de la MRA? Se www.mra.mu. E Madam Gangaram, le mot de la fin? Donk, mo rapel bann anplwayer ke pou benefisie le Special Allowance 2024, li an de etap, aplikasion e pa bliye le Special Allowance Return ki zot bizin soumet apre ki zot inn fini fer zot trans de peyman. Medam, mesie, lemision pran fin isi. Nou ti pe koz avek Mamadou Ozier, direkter de zoperasion a la MRA, e Mokshada Devi Gangaram, team leader a la MRA, e nou ti pe koz sur enn plan finansie a bann antrepriz pou le peyman du 14e mwa. Lemision pran fin isi. À bientôt.